Vieni cara, entriamo. Sì, caro. Guarda, oh, già iniziato. Sediamoci qui. Pare, mai visti chista ca trasenu ora? Ma cui, bene? Pare, io sto con sta digna, con sta femmina. A unde? A govo, si è saltata tre file chiù avanti. Eh, mare, ma di chi tigna che hai? Troppo malo sangue fa. Bara, ti posso fare una proposta, io che seria. Bara, bara. Tutto rugno 10 euro, però l'affare. Ciao, però una tombolata andare a sta chiesto. Bara, per 10 euro. Bara. O faccio, no? O coppo e la parola, ti resta che ti rugno, ti rugno. 10 euro, resta fatta. La resta fatta. Ci stai iendo. Sì, sì, va bene. Guarda, passa fin da poco conosco. Saro! Ma come si permette? Oh, io mo passo Saro. Ma quale Saro è Saro? Io sono Arturo. Che bello nome. Oh, io mi devo scusare, ma passo Saro. E allora stia più attento la prossima volta. Oh, io va bene, oh, non devo studiare tutto fatto, stavo pigliando la questione, eh. Oh, passo Saro. Ma che gente che c'è! Non preoccuparti, cara, lascia perdere, è stato un errore. Bara, aspetta, te la voglio l'occasione. Che finiva schifo, aspetta. Oh, bello, vorresti che mala palmata, ci sta mai cinguita. Bara, non so dove mi sono combinato. Guarda, avanzo 10 euro di via. 10, avanzi, ma io non la rana, oltre 10. Domani è sabato, caro mica quando mezzo. Per fare che? Bara, ormai ti pigliaste coraggio. Perché sa che rispondo io con questo. Ti avessi a chiesare mano. C'era una nausea, che ho fatto la prima, che mi piace, mi stai divertendo. Una 10 euro. Una 10 euro, Vai, vai. stai, stai a dare tu gusta. Tanto ormai io trucco sempre io. Saro! Ma quale Saro? Sono sempre io! Oh, io non so Saro! Ma poco fa mi ha dato uno schiaffo, adesso me ne dà un altro! E mo passo Saro! Lei non sa chi sono io! Lei non sa chi è mio marito. Lo saccio qui, è Saro! Non sono Saro, mi chiamo Arturo! Ebbene, va, Arturo, oh, mo passo Saro, va bene? Eh, va bene, va bene, cara, saliamo sopra. Sì, è meglio. Più in alto vedremo il film in una maniera più romantica, più... Bara, aspetta, io sto facendo traffico, aspetta. Ah, dovresti, a sto coppo ita, se ne sta bene 15, picco picchiate, sgravete. Bello, bara, non c'è sto cinema. Ne piaciste. Ma una cosa, è impressionante che questo non insegnano. Ora che chiamano da tribuna. E allora? E allora, ma io mi stai ricreando, ma un film che mi stai vedendo. Te la pamo rarere. Da sopra, eh. A che sopra, bara. Bara, chiamiamo. A muine. Ti ha dato di volta il cervello. Ma unne? Ya un ne, bara. Ya me ne resta, va, lampadina di 100. Dai, avanti avanti, la prima fila che ho solo io. Ma lo stai vedendo. E che ho convinto, che ma non ti spaghi. Se convinco che restiamo già sotto. Mare, a sto coppo la proposta te la faccio io. Se mi una voce 20 euro, o pace, o doppia, c'è una palmata, mare che si sente da sotto. Bare, 20, 20 te lo va a dare. Facciamo 50 a coparo. Cu ci mese, ci mese, cu ci pesse, ci pesse. 50 euro, ci stai Saro, da sotto c'era uno che ti assomigliava preciso.